Karbi Anglong Autonomous Council achokomar atum politics ta klemdet lapen sorkar achokomar amethang asai cheklemkle. Pen West Karbi Anglong Chinthong constituency arlo elo Chinthong havar education anat kapaphi athe pini klangdak. Ningkan phli aphrang pen Raju Bhattarai, Krishna Rana, Bijoy Tamang lapen Manoj Chatri atum aphan sorkar pen sakuri pilo sitame pini arni an sai kacheklemkle si BJP party kapangtang asai klemrong. Raju Bhattarai ke BJP West Karbi Anglong District Committee a Secretary arpu klembom lapen halapu ke Dhoniram Memorial School along athanbang sita thanbang asai cheklemkle. Bijoy Tamang inut Jatalong EME School thanbang. Manoj Chatri Umlapher High School chowkidar lapen Chinthong Mandal BJP Committee Vice President arpu klemvoi. Krishna Rana inut Umlapher High School Kerani, Chinthong Mandal BJP Committee Secretary arpu klemvoi. Raju Bhattarai ke BJP West Karbi Anglong District Committee a Secretary arpu klembom lapen halapu ke Dhoniram Memorial School along athanbang sita thanbang asai cheklemkle. Raju Bhattarai ke non het ajong Umlapher Town Committee along ta Commissioner arpu kehangdun. Bijoy Tamang inut Jatalong EME School thanbang BJP asong kapangtang asai klemdunrong. Lason henlo ma sorkar atum thanbang aphan paklem toi. Krishna Rana inut Umlapher High School Kerani, Chinthong Mandal BJP Committee Secretary arpu klemvoi. Manoj Chatri ke Umlapher High School along bell ketheng nangji abadim BJP office along bell thengdamrong. Lahai hui alam local MAC EM Prodip Rongpi chinidundedet ma mate alanglisi kapaklem toi ma pura atum manghu phrong. Education equality konat lo kedopo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang quality education pu mei meeting along ke kateram ke non keklangdaklo. Labangpi ke sorkar aphan ta kelangrop, kelang ai mate Karbi Anglong Autonomous Council ajakong aphan kelangrop asonsi theklonglo. Lasi CEM Doctor Tuliram Ronghang labangpi atum aphan ingsai haiji ma mate dojoiji ma.